Биир мэтириэт Анах ыыр амньыраппыт, саах күрдьэр салытыннарбыт, уу баһар улугурпут, бурдук тардар буораппыт, кыраабыл мас кыайбыт, от мунньар олуйбут. Оҕо сааҕар буккуллубут, кыра сыптарыҥар сыстыбыт, ньирэй иигэр биһиллибит. Үөрэ ас өлөрбүт, тар ас татыарыппыт, бутугас ас буораппыт. Мыыланы билбэтэх былааттаах, сууйууну көрбөтөх соттордоох, ырааска ыксаласпатах ырбаахылаах, көкөйбүт күөс бэргэһэлээх, нээдэллибит нэк сонноох, толунньаҥынан туллай этэрбэстээх. Хотоҥҥо хорҕойбут, тиэргэҥҥэ тиэстибит, хаҥас диэки хаҥкынаабыт, киргэ сиэппит, быкка ыстарбыт, кумаарга туттарбыт. Алааһыттан арахпатах, тиэргэниттэн тэйбэтэх, өтөҕүттэн өннүбэтэх. Оҕолорун кытта охсуһар буруйдаах, ыалларын кытта ыыстаһар ымсыылаах, эрин кытта этиһэн илби сынньыллар идэлээх, саппах санаалаах, кэрэгэй мэйиилээх, мөлтөх өйдөөх, сыыҥ-сыраан сырайдаах, ньуунньаҕаан тыллаах, уу-хаар оһоҕостоох, уһун эрэйдээх. Адаархай хаастаах, уһуктаах уостаах, сүллүстүгэс сүүстээх. Саҥарарга сах ууһуттан аналлаах, үөхсэргэ үөдэн ууһуттан үһүттэриилээх, этиһэргэ ис-иһиттэн имэҥнээх. Оҕолорун онолуйан-онолуйан буомурдан кэбиспит. Ыалларын ыыстаан-ыыстаан ыксаласпат гыммыт. Эрин этиһэн-этиһэн кэлэтэн кэбиспит, дьуккааҕы дьулатан-дьулатан дьон дьуккаахтаспат буолбут. Икки атахтаах этиһэн иннигэр түспэтэх, сытыы тыллаах сытаан сыссыбатах. Хомоҕой уостаах холоонноһон холобурдаспатах, саҥарарын дьаабытын саха урааҥхай сатаан сабаҕалаабатах, кулугуруурун дьуугутун кулгаахтаан курааҥхай тууратын булбатах, этэрин дьаабытын икки атахтаах ситэн истибэтэх, биир тылга 50-у эппиэттээн иирэр, икки тылга икки сүүһү этэн илгистэр. Кыраттан даа кыыһыран кыһыл тылынан кынаттанан кыырар, аччыгыйтан даа абаран айманан айдааран аһарар байан, тыла сытыырхайан өҥүс баһа күүрэн тиирбит дүҥүр сирэйдэнэн, бэлэһигэр биэс инньэлэнэн саҥарарын дьаабылаабат, этэрин билбэт буолан тимир тириитин кэтэн илгистэ дьигиһийэ олордоҕуна, илэ-бодо илиэһэй кыыһа, алабаачча бааһы кыыһа, көстө бааччы көстүбэт кыыһа. Хата, хагдан оттоох сиргэ хаһан эмэ олордоойоҕут. Үһүс мэтириэт Мөдөөт дьүһүннээх, мөлтөх мөссүөннээх, мөлбөрдөөбүт быһыылаах. Айдаана суох астыыр, күүгүнэ суох күөстүүр, иирээнэ суох иистэнэр. Эриттэн атыҥҥа иэдэйбэт, тойонуттан туһунаны тутуспат, атын киһиэхэ араллыйбат. Аймахтарын ааннарын ахсыылаахтык аһар, төһө эмэ көһүттэрэн баран төрүөбүттэргэ төкүттүүр. Ыҥырыы күүһүнэн ыалларыгар сыылар, оонньуурунааҕар олорору ордорор, үҥкүүлүүрүнээҕэр үлэлииргэ үөрэр, сылдьарынааҕар сынньанарын сыаналыыр. Дьиэтиттэн тэлэһийбэт, анаҕыттан арахпат, түбүгүттэн түксүлээбэт. Баҕадьыга барбат, урууга буолуммат, сыбаайбаҕа сылдьыбат. Тараанарын таптаабат, симэнэрин сирэр, киэргэнэрин килбигийэр. Хаһаасчыт бастыҥа, үлэһит үтүөтэ, дьаһаллаах талыыта. Маннык барахсан. Баракаас саҥа баһыттарбыт, муода суолга булларбыт, күнүүһүт өлүүгэ көмүллэммит. Күнүстэри-түүннэри кэтиирэ эрэ киһитэ, одуулуура эрэ, доҕоро, эрэйдиирэ эрэ эрэ. Ыалга бардаҕына ыксыыр, кэлэн биэрбэтэ киҥнэнэр, өр буоллаҕына өлөөрү гынар. Күүтэригэр күнэ уһуур, күнүүлүүрүгэр түүнэ уһуур. Кэлэрин кытта кэнийбитинэн барар, ааны аһарын кытта анырдаабытынан барар. Көрө түһээт, күнүүлээбитинэн барар. Оргууй бэйэтэ уоҕурар, көссүө бэйэтэ күүһүрэр, сэмэй бэйэтэ сэтэрэр. Киһи баар диэн килбигийбэт, дьон баар диэн торуллубат, саха баар диэн сааппат. Киэһэни быһа киҥинэйэр, түүнү быһа түтүгүрүүр, хараҥаны быһа хаҥынайар. Кэпсэтиэн кэриэтэ кэнийэр, утутуон кэриэтэ улугурдар, сынньатыан кэриэтэ сынньар. Эрэ эрэйдээх. Айаҕалыы сытаан, ааттаһан көрдөҕүнэ, анарааҥыларгын ааттас диир. Саҥата суох сыттаҕына, саҥаларгын санаан, саҥата суох бардыҥ диир. Эр киһи эрэйдээх, ааттаһа сытаан баран абыланан, тулуйа сытаан баран тумнастан, кыатана сытаан баран кыһыйан, кырбаатаҕына кыттыгастарын кырбаттахтара диир. Эттиэтэҕинэ эйэлээхтэрин эттэттэхтэрэ диир. Таһыйдаҕына таптыылларын таһыттардахтара диир. Этэр тыла элбэх эбит, саҥарар тыла салаҥ эбит, үөҕэр тыла үгүс эбит. Быһытатын ыыттахпына, бу курдук муҥҥа булкуйуон кэриэтэ бу түүн буоссаан хон диир. Сүлүһүннээх сүрэхтээхтэргэр сүтүрөрүгэр тиэн кэриэтэ сүнньүбүн ас диир. Сидьиҥ идэлээхтэргэр сэтэрэтиэн кэриэтэ сибилигин сиикэйдии сиэ диир. Ааттыан кэриэтэ анырдаан иһэр, саҥарымыан кэриэтэ саталаан иһэр, тохтотуон кэриэтэ тууһаан иһэр. Эр киһи сылайыар диэри сынньа сытаан баран сынньанар сир көрдүү сыылар. Ону сылаас хоойноохторгор барар сылтаххар сыстыҥ диир. Төрдүс мэтириэт. Майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үчүгэйэ, субалаах туттаҕыра, ууруохха айылаах обугуркаан уостаах, сыллыахха айылаах сырыылаах муруннаах, кууһуохха айылаах кумуулаах тарбахтаах, мэтэгэр бэйэлээх, тэрэгэр эмиийдээх, кынаҕар быһыылаах, салаҥ элбэх саҥалаах, олус элбэх оонньуулаах, күтүр элбэх күлүүлээх, үҥкүүһүт үтүөтэ, битииһит бэрдэ, ырыаһыт ырааһа, мөлтөһүөр үлэһит, оттоллуор оҕоһут, ханнык эмэ хаһаасчыт, мааны таҥаска баҕалаах, кыһыл таҥаска кыһалҕалаах, күөх таҥаска көхтөөх, тас хармааныгар тараахтаах, ис сиэбигэр сиэкилэлээх, хос хоойнугар хомустаах. Суптутун суунан субуруйар, таптыырынан тараанан тарайар, кэриирин киэргэнэн кэҕийэр. Сылларга сылтаҕы сытыытык булар, барарга баһылыгар да бас биллэрбэт. Элийэргэ эриттэн да иҥнэн турбат. Ыалга бараары ыанньыгын ыһар, оонньууга бараары оҕолорун хоргутар, көргө бараары күөһүн көрбөт. Аһатынньаҥынан алыс, бэринньэҕинэн бэрт, хоноһомсоҕунан олус. Баҕалдьыга барбыта баар, урууга ойбута баар, ыалга ыстаммыта баар. Эдэр киһиэхэ эйэлээх, бэрт киһиэхэ биссиилээх, аҕама киһиэхэ аҕайдам. Хаамтаҕына хараҕа хара тыа диэки, оттуу сылдьан ойуура одуулуур, киэһэлик сылдьан кэннин кэтиир. Ыҥырыга ыллам, хоноһоҕо холлоох, ааттаспыты аһыныык, тиит иэччэхтиитэ иэнэ ирэр, күөх от үүнүтэ көхсө ирэр, сайылыкка тахсыыга самыыта ирэр. Түргэн сырыылаах түптэ кутурук, тиэтэл сырыылаах тэлээр тэллэх, сытыы сырыылаах сырбай сыһыах, хаас хара хамсатар, уос-тиис оҥостор, быһыы-тутуу быакайар, тыгыл-игил тыынар, тылбык-илбик көрөр, тыыраахылыы тэбинэр, тыһы кыскыйдаах кыыс оҕо кылаан бэрдэ. Бэһис мэтириэт Айа дьуор кыстаах, энэлкэн сыналҕан эҥэрдээх, муҥнанар муҥатыйар доҕордоох, кутукаларыам диэн кутугунатар кубулҕаттаах, биэбэкэлэриэм диэн биирэтэр идэлээх, чыычаахтарым диэн ыксалаһар сылтахтаах, эрэ өлбүт эрэйдээх, аҥардас айыы саҥнаах, огдоомо сордоох буолан, харах харах ойуулаах хара таҥастаах. Эр киһиэхэ эҥээҥниир эрэйдээх бириэмэтэ ааспыт, эмэнсийбит эрэйдээх, көссүө дьүһүннээх, номоҕон ньуурдаах, сэрэммит сирэйдээх, эдэр сигил кыргыттар эрчини эттэллэр эрэ «Эчикий даа, кэбис» диир идэлээх. Аныгы дьахталлар алҕаһы саҥардаллар эрэ «Арах, пахай, айыы-саат» диир саҥнаах, былыргытын саныы-саныы ымманыйан барар. Эрдээҥҥитин кэпсии-кэпсии иэрийэн барар, уруккутун умсуйа-умсуйа уҥан барар. Аныгы быһыыны ааныттан арахсарбат, саҥа майгыны саҥардыан баҕарбат, билиги кэскили истиэн эрэйдэнэр, куорат дьонун куччугуйдарыттан билэр, атыыһыт аймаҕы ахсыыларынан ааҕар. Олбуордаах остуоруйаларын нөсүс субурутар. Хайа эмэ хатыҥ хаппахчытыгар хаайдаҕына, хара харах көрбөтөҕүн, хаптаҕай кулгаах истибэтэҕин хааһахтан хостуур курдук хааттарбакка кэпсиэн хайҕатар. Сип гыммыты ситиигэ тиһэ сылдьан, ситэрэн сэргээн сэргэҕэлдьитэр, сап гыммыты сапка тиһэ сылдьан сааһынан саҥаран саататар. Эҥини билэ-билэ элбэх дьон баарыгар эппэт идэлээх эбит. Үтүмэни көрө-көрө үгүс дьон баарыгар үтүктүбэт үгэстээх эбит. Кистээн кэпсиир идэлээх, аргыый кэпсиир адьынааттаах, ботугураан кэпсиир муодалаах эбит. Ол оннугар хотуттар хосторуттан хонноҕор туулаах хоҥнор, суулааҕы туппутунан суугунуур, кыраны кыбыммытынан кыыкыныыр, хотуттарга таҥараһытынан таптатан, аҥардаһынан аһыннаран, итэҕэл сэһэнинэн иирдэн, кистэлэҥнэрин кэпсэтэр, хоһохторун хостотор, сабыылаахтарын саҥардар. Бу эмээххин сыыла да сырыттар сыталлаах эбит, саһа да сырыттар санаалаах эбит, аргыый да сырыттар айаҕын иттэр эбит. Кыыстаах ыалга сырыттаҕына, баарыналаах ыалга бардаҕына, нэмиэстэлээх ыалга кэллэҕинэ, урукку ол-бу кэпсээнин уус баҕадьытык уларытан, онон-манан олоон ылан, онолуйар эбит. Оннооҕу-маннааҕы ойоҕо суох уолан дьон тустарын, ону оноллоон туран, ойоҕоһуттан иһиттэхпинэ оннук буолар эбит. Уолаттар үөрэхтээх эмиэ, үчүгэй эмиэ, сытыары эмиэ, сымнаҕас эмиэ, төрүт эмиэ, төлкөлөөх эмиэ буолаллар эбит. Онтон ойох ылар сааһын туолбут уоллаах ыалга олордоҕуна уолаттар тустарын уурайан, кыһамньылаах баҕайытык кыргыттар тустарын кырыытыттан кэпсиир эбит. Ону иһиллээн көрдөххө, эмээхсин бэйэтэ бэлэхтэппит ыалын кыыһа бэсиэлэй майгылаах, бэринньик сүрэхтээх, бэлэм биридээнэлээх, бэрт тэриирдээх кыыс эбит, буолан тахсар эбит. Туһанар ыалын кыыһын туура харбаабыт уол туйгуннук дьахтары кытта тууралаах баай тутааҕын тутуһуо эбитэ үһү. Маанылаах ыалын кыыһын баһылыктаабыт киһи бастыҥ майгылаах, баһаан элбэх маллаах, баар эрэ оҕолорун кытта баламат баайы бас билиэ эбитэ үһү. Кистээн кикпит ыал кыыһын кийиит гыммыт киһи киргиллээх киис таҥастаах кийиит оҕону кытта кистэлэҥ үпкэ киирсиһиэ эбитэ үһү. Үчүгэйдии ыалын кыыһын үктэтэн ылбыт киһи үрдүк төрүттээх, үтүө суобастаах үчүгэй дьахтары кытта үлүскэн үбү оройо ооҥнуо эбитэ үһү. Аанньа ахтыбат ыал кыыһа ахтыллымына хаалар, улахаҥҥа уурбат ыал кыыһа умнууга хаалар, биһирэмнээбит ыал кыыһа биллибэккэ хаалар эбит. Бу эмээхсин тоһоҕолоон сураабыт кыыс туһун тохтообокко добугураччы кэпсиир, толору билэр эбит. Биһиктээҕиттэн билэрэ, кыратыттан кыҥаһара, оҕотуттан одуулаһара үһү. Майгылаах бастыҥа, сүрэхтээх көнөтө, иистэнньэҥ эриэккэһэ үһү. Бииллээххэ билсиспэтэх, оноолооххо орооспотох, арыҥах маһы атыллаабатах, сүл дүлүҥү туораабатах кыыс үһү. Аҕата алыстык таптыыр, убайа олустук таптыыр, ийэтэ иирээри гынар үһү. Аналын ааҕан таҕаарар, тэриирин ситэ билэр, хас саҕалаахтары, истээх ийэ суох соннору, солко дьууппалары, сэрбии сиһиттэри, сундуукка угуллубут суулаах харчылары суумайдаспыта үһү. Биһилэхтэри билбит, көлөөскөлөрү көрбүт, атарҕалары аахпыт, кэрсиэтигэр тиийэ кэпсиир, ырбаахытыгар тиийэ ырытар, бэриинэтигэр тиийэ билэр эбит. Ол курдук хардарыта сылы быһа сылдьыталыыр, кыһыны быһа кыбычыылаһар, итэҕэс билбитин 200 сылынан ситэрэр, уһугар тиийэн хайаларын да санааларын сабаҕалаан, икки диэки өттүн кистэлэҥнэрин сэрэйэн, сөбүлэһэр сүрэхтэрин өйдүөн, биирдэ эмэтэ биһирэм кэпсэтиигэ бэлиэ тылы истибитин бэйэтиттэн эбэ түһэн, биллэрэн биэрэн, дуруска дуоһунастанан дохуокка тиксэр, сыбаахха чыыннанан сыбаайбаҕа сылдьар, уруурҕаһыннарбыт улуу дьаалы буолан урууга угуйуллар, ыпсартаабыт ытык киһи буолан ыҥырыыга сылдьар, уол кыыс икки ороннорун оҥорон улаханнык суотуйар, саҥа эр-ойох икки санааларын тутан сааһын тухары сылаҥнык туһанар. Алыс уойан аҕылас буолбут, олус уойан олоругас буолбут, сыта уойан сыыгынас тыыннаммыт, моҕоҕо моһуоктаан, молотон кэбиспит, алыс сыаланан алтахтаан хаампыт, ыга уойан ый курдук ыдьырыйбыт. Оҕо курдук окумаламмыт, харыс эрэ харыламмыт. Тарбахтара тарай, марай барбыт, бэгэччик бэрбээкэй мэлигир буолбут. Тобута тоҥолоҕо тобулуттан түспүт. Оһоҕоһо тобугун толору олорбут. Хаһата ханна эмэ халыйан түспүт. Сабарай чабычах курдук саапыска туомнаах, балаһа-балаһа тикпит балааккаһаҕа ырбаахылаах, быһыыта биллибэт былаачыйа сыыстаах, хайа бараары гыммыт харсыат туомнаах, уруккаларыттан уларыталаабыт улуу хоннордоох, сүүрүө суох сүһүөх, тиэтэйиэ суох тиҥилэх, бырдааттыа суох быһыы, маҥнай диэки матаҕар буоларга баҕалаах этэ. Оттоку олукка хоноон иһэрин суох хотун дэтээри хонургуур этэ. Кэнники диэки кэмсиммитин иһин кимин ааһан хаалбыт. Күдээринэ дьон күлэ көрбүттэр. Арыый да дьон аһынаһан аһабыттар. Лиэгэр дьон эмтииргэ эппиттэр. Маннык барахсан майгытын суобаһын бадахтаан ыйыттаргыт. Дьаһаллаах талыыта, көрүүлээх үтүөтэ, истиилээх бэрдэ, былыргылыы быһыылаах, уруккулуу тутунуулаах, эргэтээҥҥилии идэлээх, астык аһатыылаах, балым маанылаах, болчум остооллоох. Сылдьыбыт ыалдьыты сыаналыыр, киирбит киһини итиилиир, хоммут хоноһону тоторор. Туому толоро турар, сиэри ситэрэн иһэр, суобаһы сокуон оҥостор, үгүс дьүдэйбити үтэлээбит, ахса суох аччыктаабыты аһаппыт, харса суох хара дьону харайбыт. Кэргэттэр кэмэ суох кэпсииллэр, хамначчыттар харса суох хайгыыллар, уолаттар уулаах олорон умсуйаллар. Сыбаайбаҕа сырыттаҕына, урууга угуйулуннаҕына, ыҥырыыга ыадаһыннаҕына, олоппоско олорбот, кириэсилэҕэ киирбэт, кырабаат кыайбат, арай дьыбаан орону дьылҕалаан быһаҕын быдьыыр, онно олорон баран турбат, ааҥнаан баран арахпат. Остоол турда диэн уолуһуйбат, үҥкүү турда диэн үөрбэт, кырыымпа тыаһаата диэн кыдьараҥнаабат. Сиҥнэллэн олорон тэҥнээхтэрин кытта сэһэргэһэр, болтоллон олорон больчумнаахтары кытта ботугураһар. Марҕаллан олорон бырааларын кытта маанылатар, бэккэ биссэр ыалыгар бииккэһиттээх олорон биэттиир. Улахаҥҥа уурбут ыалыгар уолуһуйбакка олорон устууктуур, дорҕолдоһор ыалыгар дуоспураннаан олорон лотуолуур. Сэттис мэтириэт Тура олоро дьороһойбут, киирэ-тахса биэрэстэммит, үрдэр антах, өҕүрүйдэр бэттэх, сэбирдэхтээҕэр чэпчэки, тыаллааҕар сытыы, туппутун эрэ умнар, ылбытын эрэ ыһар. Аҥар уһугуттан атастаах, содуорус подругалаах, үҥкүү диэтэххэ өлөөрү гынар, кырыымпа тыаһаатаҕына кыдьырыҥнаан барар, хабылыар хаайдаҕына хараҥаҕа түһэр. Сымала курдук сыстаҕас майгылаах, сотору үлүгэр солоно сойор. Уот курдук омуннаах, күөс курдук төлөөннөөх, абааһы курдук амарах, аанньал курдук аһыныгас, кэҕэ курдук сэлээр кэпсээннээх, сахсырга курдук сааҕынас саҥалаах. Бытыгыныар курдук бычыгырас тыллаах, биэчэргэ бэттэрэ, оойнууга ордуктара, сыбаайбаҕа сытыылара, сибээткэҕэ сиэдэрэйдэрэ, маасылыҥкаҕа бастыҥнара. Ытаара ыксыы сытан күлэн төлө биэрэр, күлэн күлүмүрдүү туран ытаан сыҥсыйан барар, кыра аайыттан кыыһыран тымтан барар, утаабакка уора аһаан, оонньоон күлэн турар. Оҕолоругар олус бэт, кыраларыгар кытыын бэт. Уордайдаҕына охсубутунан барар, кыыһырдаҕына кырбаабытынан барар. Охсо туран уураабытынан барар, таптыы туран таһайбытынан барар, сынньа туран сыллаабытынан барар. Аналлаах артыалын, эрэмньилээх эрин, туһааннаах доҕорун моонньуттан кууспутунан, уоһуттан уураабытынан, сырайыттан сыллаабытынан сылдьар. Ол оннугар кубулҕата дьэбилгэтэ куллуххайдык киирэн куттаталаан ылар. Эгэлгэтэ бэтиэхэтэ эмискэ эргийтэлээн элбэхтик эрэйдиир, харах уулаах хаппырыыһа халыаннык киирэн хаарчахтаталаан ылар. Кубун-дьибин, курбун-дьирбин, кубулуҥса-дьибилиҥсэ, куйааннаах куо мэтэрис кыыс диэн буолар.